Hello guys, lamsogo taisa norokno ani channel o. Hingke tini ni ani vlog hingke norok thumbnail title nugwi saimani tongkhana. Kam pailaiya wnglaijak, haiphano ang vlog khainani je somoi kwrwi, yak bo sitra, yak sitra o tamo romwi khai tongkha. Hingke norok ani background rok ignore khaibaidi guys. Hingke tabuk already tok bahan rok tong kubaikha. Tukbaikha, tak swlamnai swlam tongo. Hingke twi kutung bo boksai rikha. Soup bo swlamkha, soup tamkhe swlam. Hasing rai rikha, piyaj rai rikha, kobi chikon chikon banda kobi khai rai rikha. Amtwi khe swlam motom sukha phiya. Yang swlamwi tongo. Ranai rai tongo. Phunuknai norokno. Eko yango sichik bayakho tongkho, tai kaisa rabra bayakho. Ayang rai tongo, yang baksa already wngkhe rwkha. Ko swlamkha aswk. O yang khe hulbaijak. Yang twi boksa rikha. Borok o wngkuna nai, nang phunuknai do. Omono ignore khaidi do, omo kakya. Hujak si. Iko. Omono phugwi nakha, omo kwpla si, kisa kwpla hwnkhe omono phugwi nakha ta. Omono ignore khaidi, tamrok bo nangbaikha saimanya, haino tonjakmani bwla. Hwnkhe oro o tabuk boksanai omo phugwi nakha ta, manwi kwrwi bwla. Manwi elahi wngsukha hari kereng kurung. First time swlamwi tongo, hwnkhe yak tabuk kam pailiya, norokno pore phunuknai. Iko baksa munkha guys, omono first karibo poila rwmani. Sorry. Omo. Pa naithok tongkha. Eko aswk thaichungo total aswk wngkhana. Nong nogo rohorkha bong chanani. Kwbangma kheno lasa. Oma hokung thangkha. First time khaima rok ba tei bwswk cha. Kwbangma wngkha, omo khe chwng simi chana hinwi tongkha. Tai bagwi rohorbaikha. Chakni le omo kun chakni phano wngliya. Thwinai ang. Ma, tuku baijak, musu baijak. Chwng char jona no chanai omo khe. Iko. Chalai gede. Chalai de. Chade. Nini soup. Omo first tang. Tang de. Bobo dane. Kya sa gini ha. Thokya tang. Bahai mwnamo. Mwnamo? Kharo. Kali. Hasing rok, piyaj rok, rijak se. Siti rok rijak khatpo. Tei sari bonti sa thoka. He. Tomato thoka. Wngkha ta. Bwtwi bahai wngkha. Nwng thoka kha hai. Thoka. Hongkai. Thoka. Thoka. Chalak ta sari, kubi sari. Chalak saya. Moso bai biya thik wngkha na. Belai moso chiring khe thokya. Tamo bini. O chakni bai bului chari ma. Thanda khe thokya tong. Wak bahan bai hingke chai mangla kamo akai. Nokni halar naidi. Omo. Masa nanoni sat subdi hinwi rwphaimani. O yang terrace tongo. Ang kurti sumani tongo norokno phunuknai. Paisukya kho hai phano. First time khai tongmani bahai jani wngkha saimanliya. Nok ela hing suka. Mai chagrana horni. Paisukya kho omo do side side subjaya kho. First time khaima rok bo tei bwswk sa. Hello guys, hinkhe ang miya horo norokno kisa video khai phunukya da, subbaikha. Yang ukuluk phai hinkhe ani ya do omo, o masa nanoni se hinkhe bo sumnani rw phaijak ta. Eko aswk twi khe khaikha, aswk bara ta khaidi hino hinkhe bo. Yaktogo bara ta khaidi hinwi sao hinkhe kisa kolok khaidi hinwi sao hinkhe ba. Aswk twi khe khaikha ha hamjakma saimaliya. First time khai tongma rok bo. Hingke ta kaisa sumui phunukgwi norokno. Tam nung da thanai. O bongaro. Omo chwng phunuk ano. Ang haino bo aswk phungya. Ama phaibai thangkha. Mai mui chaya khuk phung. Omo tei kisa gola chikon kha. O thaisingo chwngmani tei kisa tor kha. Omo tei kisa naithok kha. Omo tei kisa naithok kha. Omo tei kisa naithok kha. Omo gola tor khana. Ang khe to thik no wngjago, hai phano bo tamo wngjakno saimanya ta. Chomnai. Bo phungya bwla ang haino same to same. Yang sina bwskang. Okay. Mo o bwskango omtwi khe rina hama se pogwi thangkha, eko omtwi khai kisa sijakna jatta de hinwi omtwi khe rina hama pogwi thangkha. Hingke joto subai khe bwla hinwi hingke riliya ta teisa. Eko ang omtwi khai rina hwnmani ta norokno phunuknai jo. Kaham khe twi khai, twi khai. Naina, naina di. Khabi tong bwla nwng tei sat bai. Koloma somoi rok khe mwtwi chumna hamu. Komo chumna di. Kisa omtwi wng thaka ta kisa omo hai wngna nangmani. Omo khe thik wngkha. Obo amtwi wngma karon tongo do, duita chapjak ukulukni bai bwsakangni, hinkhe gola rathani bwsakangni hinwi rathani ang pogwi se tongo, hinkhe ukulukni bo chapjak, hinkhe rajak twi wngthaka ta. Hinkhe omo khe ang kurti summani, ko yango o ukulugo buduk thepana jat. Buduk thepana somoi kwrwi. Chum phunukgo nongno. Omo ang first time no suk tongo. Buduk thepana naithok. Les paidi. Buduk thepana naithoknai mo. Buduk thepana se. Miya sai thepana han tongma ta. Omo kisa, omo bo kisa wngwi thang ta. Ani no omo khai to. Hingke ang map sara submani ta ani ba. Nijini hingke ta aswk problem kwrwi. Ati hai wngnai ta. Ukulugo o buduk rwnai bwla. Amtwi khai rapjak jak khainai. Bwskango amtwi wng thanai ta. Dorkar nangkhe ang tei kisa chikon bo khai nai mano. Ang chumnai da buduk thepawi nai nai ta ukulugo belai wngkha da wng tong. Hingke ati hingke chikon khainai ta. Teisa side sub si tai. Tei naithok sabai di guys. Kolom tha kolomoi. Omo khai bo jugoni ta phano paiya kho omo. Iko o buduk barai thangkha hingkhe kubuni taisa subui ma rwnai. Ta. Ta phano paiya kho. De, omo yak to sorai mangala. Oh. Omo khe? Ati hai jat. Iko. Yang ukologo rabjak jat wng sinai ta. Omo tei kaisa ri tongo do. Blouse, abo bo blouse ni raja hingke ri bara tongo hinui ni. Ang iko omtwi jat khai. Mwsapur rok phano kanmano hinui iko omtwi khai. Wngkhe khata. Ayo ma, lengo, lengo, lengo. Omtwi rok sabai mani mar wngo. Phungni mai mui se chaya kho. Miya horo kaisa subkha do, hingke ta phungo kaisa subo ta. Bo se tamo, tamo cha chajakno, cha chajakya saimaliya. O nanu se. Tabuk hingke tukui mai chanai, mai chanai pore hingke chini program tongo tini. Hingke program o okhor sinai. Kailabari rok bo tongmai o para o, mar khe Kailabari kwbang. Abo se ri se kwrwi ri. Nok bo kereng kwrwng kho. Satung kongmani.